Praise the Lord. Kaitor kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Amen. Ani Kristoni ta khuktai bukhukso norok khasrangjak tai tongthokjak mangnong baina engke norok mungsasuk khasrangya eba khe khabaijagoi tongthokgwi manya eba khe khasrangi manya da ngai tongkha. Hallelujah. Saimandi kaitor nono belai kheno Hamjakgo. Kaitor nono khibiya yakarya. Amen. Rum simani kothoma kaham chapter 12 verse 12 ba hai nei sau. Khatung ma bai tongthokgwi tongdi. Tek tonang pro khalogwi tongdi. Suri sanmang tongdi nei sau. Hallelujah. Praise the Lord. Nung mungsasuk khabaijagoi eba khe nini bukhabaijak eba khe nung tongthokgwi manya khasrangi manya da ngwi tong. Tomo nung khasrangi manya tongthokgwi tongwi manya ke saimandi Subrai apha kaitor nono khasrang rwjuoi tongthok rwjuoi nono bebak jagano alai dekha tondinani mwchung jak. Amen. Aboni bagui no elang bago hai nei sau norok khatungma bai tongthokgwi tongdi nei sau. Hallelujah. Nung Kristo no tei khatungdi tai tongthokdi bono nini bagui o sangsaro nono kwthैनि athैmungni yakni phiyoka bini thै kwthar bai nono kwthar khlaika. Hallelujah. Tai tongthok sidi khasrang sidi nini sumsok no kaitor muito khlaina mwchung jakya nini a chaya mistake abono kaitor nasigya nini bukhao Kristo ra tong kaitor obosa nasigo. Hallelujah. Nung khabaijagoi tongo tek to nangjagoi tongo ongka ke saimandi kaitor nini a bukhabaijak no haina hai katal khe nono kplai khe nono haina hai kplai khe yapri serinani mwchung jago. Hallelujah. Nini a bukhabaijak no kok khranai a bukha katal rwjuoi kaitor nono kplai khe yapri serinani mwchung jago. Nung belai hamcha jakse nung belai kahamse